Living Torah is made possible by the Print House. This disc is dedicated in loving memory of Mrs. Bassi Azimov by the Chabad Lubavitch Shluchim to France. This program has been dedicated by Shmulik and Bunya Zalmanov in honor of their daughter, Kayla. Hi, my name is Shabi Sofer. I do the kids' narration for Living Torah. There's another thing I have in common with Living Torah. I'm 10 years old, Living Torah is 10 years old, and thank you for joining us in our celebration. Over the course of many decades, the Rebbe painfully watched as Israel's leadership made material concessions to their enemies, exchanging vital security assets for promises of peace. But the Rebbe never lost faith in the Jewish people in Israel, that one day, once and for all, they would transform their situation entirely. An excerpt from an impassioned talk in 1981. אלע ווייסן אז מען געפינט זיך נאך אין גלות, וואס דערפאר איז די שטחים וואס דער אייבישטער האט נאך ניט אומגעקערט פון ארץ ישראל לגבולותיה איז אל תתגרה באומות, אט דאס אבער וואס דער אייבישטער האט זיי שוין גואל געווען און אפגעגעבן לרשותם של ישראל, איז דער אייבישטער דא דער איינציגער בעל הבית און האט עס איבערגעגעבן אין א נחלת עולם פאר אברהם יצחק ויעקב און די קינדער און אייניקלעך, ובדרכי נועם ובדרכי שלום, ווארום אט דאס איז דער דרך היחידה צו א שלום של קיימא און א שלום של אמת, נאך אין זמן הגלות, און אויף דערויף קוקן ארויס אומות העולם, ווען וועלן אידן אנהייבן דערציילן וואס זיי טראכטן, וואס אומות העולם פארשטייען ווי א איד דארף טראכטן בנוגע צו ארץ ישראל, און אז ער הייבט ניט אן רעדן מיט א דיפלאמאטישן לשון און שלאגט זיך אן, אפשר וועט מען ביי אים צונעמען ביי אידן נאך א שטיקעלע און נאך א שטיקעלע, וואס דורך דערויף וועט מען נושא חן זיין און מ'וועט זיין פארשריבן ווערן אז מ'איז א איש צדק ויושר, איש צדק ויושר וכו', סיי ווי סיי גלייבט אים נישט דער גוי, נאר ער רעכנט אז ער זאגט עס אים בפה און אתם מת מאחורי הפרגוד מגבו אדער בליבו, און א ווארום ער רעדט ניט מיט א אידישן לשון, ער רעדט טאקע מיטן לשון וואס מיט אותיות מרובעות, דער תוכן איז אבער גענומען פון קול עלה נידף, וואס דאס איז איינע פון עקבתא דמשיחא צום סוף כל הענינים, ונסתם מפני קול עלה נידף ווארום ורודף אויב, דער איינציגער רודף איז די גויאישקייט וואס איז דא אין חלל השמאלי, און וואס זי איז מפחיד א אידן אז דער גוי טראכט אזא מין זאך וואס ער טראכט גארניט, ווארום ער וויל מען זאל אים לאזן צורו, ער האט גענוג אייגענע צרות, ווי ס'איז געווען ביז איצטער כידוע כבר מפורסם, די טעות'ן וואס האבן מסכן געווען ביטחונו של עם ישראל כולו עד עתה, דורך דעם חתמ'נען דעם חוזה אין קעמפ דעיוויד. און פאר די צייט וואס פון דעמאלט דורכגעגאנגען האט מען געזען די צרות וואס מען האט גורם געווען דורך חתמ'נען יענעם פאפיר, מען האט אלץ אויפגעגעבן, קיין זאך ניט באקומען נגד זה, איינציגע זאך וואס מען האט באקומען, תן לי אז מען זאל געבן אלץ מערער און מערער. און ס'איז נישט דער פשט אז דאס האט מונע געווען מלחמה, אלע ווילן שלום, די מחלוקת איז נאר צי דאס איז די וועג וואס פירט צו מלחמה, אדער די וועג וואס פירט צו שלום, ווייס יעדער מענטש וואס ער קען א טבע פון א מענטשן, אז בשעת דער תובע דער נתבע ווערט שוואכער, ווערט דער תובע שטארקער. אז מען וויל האבן א חשיבה א תפיסת מקום, און מען וויל אז מען זאל זיך רעכענען באומות העולם מיט ארץ ישראל, דארף ארץ ישראל זיין שטארק אין דער שטארקייט מיט וועלכע זיי פארשטייען און רעכענען מיט זיי. בשעת מען האט אפגעגעבן די נאפט האט מען באוויזן די גרעסטע שוואכקייט דורך אפנעמען די אמצעי בטחון הכי חשובים און הכי עיקריים, אפגעבן דאס דעם צד שכנגד, וואס דאס האט גלייך באוויזן מיט וועמען מען האנדלט, אז מען קען ביי זיי מאנען אלס מערער און מערער, און מען האט עס אזוי געטאן, און מען האט מחליט געווען ביי זיך אז וואס דארף מען טראכטן וועגן מלחמה, בשעת מען קען באקומען די אלע עניינים אן מלחמה. ניט דאס האט מקרב געווען דעם ענין השלום, ניט דאס האט ממעט געווען סכנת מלחמה, דאס האט ניט מוסיף געווען אין ענין השלום, ווארום קיינער יאגט זיך ניט צו מאכן שלום מיט איינעם וואס האט קיין כח ניט. אט דאס וואס מען האט אט די מנוחה דעם זמן שבינתיים, ניט שלום, נאר מנוחה, ס'איז ניט קיין מלחמה, איז דאס ניט דערפאר וואס מען האט ניט געהאט קיין ברירה מען מוז אפגעבן די נעפט, דאס איז דערפאר וואס מען האט געחתמעט א פאפיר מ'איז ניט אוועקגעפארן ברוגז'ערהייט, און אז מען וואלט ניט געגעבן די נעפט וואלט אמעריקע מכריח געווען דעם צד שכנגד אז מען זאל אף על פי כן חתמ'נען דעם פאפיר און ניט פירן קיין מלחמות, ווארום דאס איז לטובת פון ארצות הברית, און ניט נאר לטובתם, דאס איז געווען דער הכרח, ועל דרך זה אין אלע ויתורים וואס מען האט געמאכט נאך דערויף, איז ניט דער פירוש אז דאס האבן נענטער געמאכט דעם שלום, יעדער ויתור האט געמאכט שוואכער דעם צד וואס האט מוותר געווען, און דעמאלט ווייסט כל העולם כולו אז בשעת דער צד המוותר ווערט שוואכער, רעכנט מען זיך מיט אים ווייניגער, און מען מאנט פון אים מערער, און מען איז מאיים אז טאמער ניט איז זיין רחמנא ליצלן מלחמה. און בשעת מען שטעלט זיך בתוקף און מען איז ניט מוותר, אט אט דעמאלט יענער דארף האבן די מנוחה מער ווי מען דארף דאס האבן דא. במה דברים אמורים אז מען האט נאך עפעס כח גשמי אין דרך הטבע, ניט רחמנא ליצלן אפגעגעבן די נעפט, אפגעגעבן די שטחים, רחמנא ליצלן, מען גרייט זיך איצטער אז ווען ס'וועט דורכגיין נאך אזויפיל און אזויפיל זמן וועט מען ווייטער אפגעבן נאך א שטח און נאך א שטח, וואס יעדער שטח האט אין זיך ווי דער פסק דין ברור אין שלחן ערוך כי פתח הארץ לפניהם. און ויהי רצון כמדובר מען זאל יוצא זיין מיט רעדן וועגן די עניינים, ובפועל זאל זיין דער ונתתי שלום בארץ, דורך דערויף וואס מ'וועט זיך פארבינדן מיט נשמתא דאורייתא, מיט דעם רוח און דער נשמה פון אידישקייט, און מקיים זיין מצוותיה בפועל וואס המעשה הוא העיקר, וועט נאך זיין אין זמן הגלות. דער בחוקותי תלכו ואת מצותי תשמרו, ונתתי גשמיכם בעתה ונתתי שלום בארץ, ווארום ס'וועט זיין ואולך אתכם קוממיות, מ'וועט שטיין מיט א קומה זקופה, וואס דאס איז פארבונדן מיט בחוקותי תלכו ומצותי תשמרו, פירן זיך לויט דעם אמת'ן פסק דין פון תורת אמת, און דעמאלט וועט מען בקרוב ממש פארענדיגן דעם עונש וואס גלינו מארצינו אין חוץ לארץ, און גלינו מארצינו פון אידישקייט אין ארץ ישראל רחמנא ליצלן, מצד דעם פחד וואס מען האט פאר גוים און פאר גויאישקייט, און מען וועט שטיין בקומה זקופה בכל ענייני תורה ומצוותיה, ואדרבה ווי רש"י טייטשט אפ שתהיו עמלים בתורה, און דער לימוד וועט זיין על מנת וואס מצותי תשמרו ועשיתם אותם, וואס דאס באווייזט אויף ואולך אתכם קוממיות אויף די קומה זקופה אמיתית, און מען וועט גיין ביד רמה ובקומה זקופה פארענדיגן די לעצטע רגעים אין גלות און מקבל זיין פני משיח צדקינו בגאולה האמיתית והשלימה. הצלחה רבה. הצלחה בכל מעיינות זכותא. מען דארף א ברכה פאר ארץ ישראל'דיגע אידן זאל נישט זיין קיין שלעכטס אין ארץ ישראל זאל זיין נאר גוט. ס'איז דא אזויפיל איומים. ווי קומט ווי קומט שלעכטס אין ארץ ישראל קען נישט זיין ארץ די ארץ עלי וארצות עלי מוז עס זיין טוב די עיקר זאל זיין טוב בטוב הנראה והנגלה ומתוך מנוחת הנפש ומנוחת הגוף לערנט מען פנימיות התורה ונגלה דתורה זאל זיין כלשון עבדא מלכא משיחא הצלחה רבה פאר די אידן אין ארץ הקודש און זיין זיך ממשיך אין דרוקן די ספרים. ברוך השם, ברוך השם, הצלחה והצלחה, דאס אייער זון? ניין. א ידיד. א ידיד, אבער די ידיד העלפט דאך אים ארויס אין אלע זאכן, און העלפט אים דרוקן די ספרים אויכעט. ער וואוינט אין לונדון. אין לונדון איז גוט ווייל דארט מאכט ער מער צדקה. ס'איז טוב. Major General Yehoshua Sagi served as director of Aman, Israel's military intelligence, from 1979 to 1983. In the early 1980s, he had a private audience with the Rebbe. This interview was filmed as part of the Faithful and Fortified series. The rabbi was, was very much acquainted with all the, the, the factions and all the small uh, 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 things that, uh, that happened in, uh, in between us and, uh, and, and the Arab states at that time and then the other time as well. In other words, I felt that he is either briefed well all the way, or he is used to, to read several newspaper every day, which I don't believe he have time to that, but let's say he did it. So he had the knowledge. And I, as a, as a chief of intelligence, can tell you, I, I used to, in chief of intelligence, to read it, uh, in day netto about 10 hours. 10 hours reading every day. Yeah. So he, he did it the same. I don't know from where. And he warned me that I shouldn't give up to the Palestinians. You have to, to keep it because that's, that's, that is Am Yisrael land. So you have to keep it. And uh, it was uh, amazed me that the rabbi is uh, very acquainted with uh, all the situation in Israel and all the differences and all the small things and all the small frictions, frictions in between the parties in Israel. Yeah. That was fascinating me. The rabbi. He, he, as a matter of fact, he, he was outsider, but he lived like an insider in all the Israeli hustle bustle that. Uh, 10 years passed, and I haven't seen the rabbi. But before that, I have to tell you another thing. I was excused by the uh, uh, Khan committee in the 1983. And uh, I, with Arik Sharon and, and Raful were uh, uh, under pressure to leave the army because uh, we did not uh, uh, avoid the Palestinians uh, slaughtered, no, the Lebanese slaughtered other Lebanese in uh, Sabra Shatila. You know, this. And uh, the night that I left the, the service, the last night of the service, Maidanchi came, came in. He said, I came with the blessing of, of, of the rabbi and uh, I shouldn't be worried and uh, Bezrat Hashem, everything will be uh, better later on. It's uneasy to, to talk about it because uh, uh, all of a sudden uh, 32 years of service uh, were cut off and I have to go out. And I was responsible because the responsibility of the committee is that I didn't warn before that something like that would happen. That, that's nonsense because everybody knows that those Christians are, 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 are uh, murderers by, by themselves. Don't need me to tell them what to do. Okay, so let's uh, go on. So 10 years passed, and uh, what I did in this, those 10 years, I uh, went and elected as a mayor of the city of Bat Yam. And I was elected as a, as a member of uh, the parliament, in, in the parliament in... Uh,. So one day as a member of parliament I was have to be in Washington, I went to Washington, and again Danchik intercepted me, and I was called to the rabbi and I immediately came in. דאס איז חבר הכנסת יהושע סגי. הצלחה רבה, בשורות טובות. כל עניינים טובים כשמתחילים אזי ממשיכים אף על פי שבאופן רשמי נסתיים העניין, אז מצד הקדושה שבדבר צריך להמשיך ככל האפשרי, בוודאי יש לך אפשריות להיטיב לעם היושב בארץ הקודש בעניינים של קדושה ומתוך שמחה וטוב לבב. בעזרת השם נעשה ונצליח. השם יתברך עוזר, זה דבר ודאי, הדבר תלוי גם בבחירת האדם. ובשורות טובות וחנוכה שמח. תודה רבה כבוד הרבי, בעזרת השם. בשורות טובות. He said that no matter that I stopped to be a major general and I have all the power that I had before as a chief of intelligence and all this, although I, I, I did it in the past, doesn't mean that now, in the coming, I lost this, this uh, ability to do. And I can do for, for, when it comes to help the עם ישראל, uh, I can do the same thing, the, the same ability, the same powers that I had before, always now. I can continue. Every time you, you, you go to war, you know exactly that uh, you either risk your life or you are risking others as well with your decisions. No, no. Every time you do a wrong decision, you will read it about it tomorrow morning that uh, people paid with blood. So you need something uh, more uh, spiritual to hold you in, in, in line. And uh, for me, it was the rabbi meeting, that I two meetings that I had. With materials from the Living Archive, established by the Rohr Family Foundation. Video collection preserved by Benjamin Federman in tribute to his parents.